Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa tabi'ahu wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Saudaraku yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita berjumpa kembali dalam tazkirah ringkas. Dalam kesempatan ini ingin saya mengingatkan, mengajak kita merenung tentang sabda Rasulullah SAW yang bertanya kepada para sahabat, tahukah kalian siapakah yang dinamakan orang yang bangkrut itu? Lalu para sahabat menjawab, orang bangkrut itu adalah tentu orang-orang yang sudah tidak punya apa-apa lagi karena jatuh dalam bisnisnya ataupun banyak hutangnya. Lalu baginda menjawab, bukan itu orang yang bangkrut itu. Tapi orang yang bangkrut yang sebenar-benarnya itu adalah orang yang ketika nanti datang bertemu dengan Allah, dia membawa banyak amal-amal saleh, pahala salat, pahala puasa, pahala haji, pahala baca Al-Quran, pahala sedekah dan pahala-pahala yang lain. Namun akhirnya pahala-pahala itu habis dibayarkan atas kesalahan dan dosa-dosanya ke semasa hidup di dunia ini. Syekh Ahmad bin Syekh Al-Hijazi, yaitu pensyarah kitab Arba'in Nawawi, dalam kitab beliau menjelaskan tentang situasi ini. Tsumma yata'allaqul madlumuna bizzalimin. Kemudian orang-orang yang pernah dizalimi itu berpaut kepada orang-orang yang menzalimi. Hadza yaqul qatalani. Orang yang satu berkata, inilah Tuhanku, orang yang pernah membunuh aku dulu. Wa hadza yaqul darabani. Dan satu lagi orang berkata, ini dulu pernah memukul aku, wahai Allah. Wa hadza yaqul syatamani. Ada lagi yang mengadu pada Allah, ini dulu pernah mencaci aku. Au tabani ustazaabi. Atau ini dulu yang pernah menggunjing aku, pernah mempersenda aku, dan lain-lain pengaduan yang diajukan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu seterusnya dalam pengadilan Allah Subhanahu wa ta'ala, agar supaya orang yang melakukan kezaliman itu membayar kezaliman kepada orang yang pernah dizalimi. Fatufurrika hasanatu zalim alal mazlumin. Lalu kebaikan ataupun pahala-pahala orang yang pernah melakukan kezaliman itu dan tidak mendapat kemaafan dari orang yang dizalimi, lalu kebaikan-kebaikannya itu dibagi-bagikan, diberikan kepada orang-orang yang pernah dizalimi. Fa idza lam yabqa lahu hasanatun ju'ila 'ala adh-dhalimi min sayyi'atil mazlumi hatta yustaghfa kullu dhi haqqin haqqah. Sehingga apabila orang yang menzalimi itu sudah tidak punya kebaikan apa-apa lagi, tidak punya pahala, sudah ludes, sudah habis pahalanya, maka Allah mengambil dosa-dosa orang yang pernah dizalimi itu dan diberikan kepada orang yang menzalimi, sehingga masing-masing mendapat haknya secara sempurna. Fa innar rajula ya'ti bi hasanatin katsirah fata'khudhuha khusumuhu wa tutrahu alaihi sayyiati ma kana
amilaha. Sehingga orang-orang yang sebelumnya membawa banyak kebaikan, ternyata kebaikannya habis dibagi-bagikan pada orang yang pernah dizalimi, dan bahkan dosa-dosa orang yang dizalimi ditimpakan, ditanggungkan kepadanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehubungan dengan cerita ini, Syekh Ahmad bin Al-Hijazi Al-Fush ini menjelaskan hadis yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qal bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin jalisun idh ra'aituhu dhahika hatta badat thanayahu. Pada suatu hari, kata Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk dan tiba-tiba baginda tersenyum seorang diri sehingga nampak gigi seri baginda yang mulia itu. Lalu ada sahabat bertanya, mimma tadhaku ya Rasulullah, kenapa Tuhan tersenyum sendiri wahai Rasulullah? Qal, baginda menjawab, rajulani min ummati jathiya baina yadi rabbi. Ya, saya melihat nanti di akhirat ada dua orang dari umatku sedang bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Faqala ahaduhuma ya Rabb khudh li madlamati min akhi. Yang satunya mengadu berkata pada Allah, wahai Tuhanku, ini dulu pernah menganiaya aku, sekarang aku minta agar supaya dibalas penganiayaannya itu. Faqala Allah ta'ala a'ti akhaka madlamatahu. Lalu Allah berfirman kepada orang yang menzalimi itu, sekarang bayar, berikan kepada saudaramu ini apa yang pernah kamu lakukan dulu. Faqala ya Rabb ma baqiya min hasanati. Orang yang pernah melakukan kezaliman itu berkata, wahai Tuhanku, aku sudah tidak mempunyai lagi apa-apa kebaikan wahai Tuhan. Semua sudah habis, sudah dibayarkan kepada orang lain. Faqala ya Rabb falyahmil min auzari. Lalu orang yang dizalimi itu berkata pada Allah, kalau begitu wahai Tuhanku, suruh dia menanggung dosa-dosaku. Wa fadat aina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika menceritakan ini, baginda sebagai seorang nabi, apa yang disaksikan berkenaan dengan situasi umatnya nanti dari kiamat, yang belum dapat memaafkan saudaranya ketika masih hidup di dunia sehingga menuntut di depan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiba-tiba mata Rasulullah berbinar-binar dan tak lama kemudian air mata jatuh berderai. Baginda merasa sedih melihat keadaan umatnya yang tak dapat bermaafan sehingga menuntut di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu baginda bersabda, summa qal inna dzalikal yaum la yaumun azim. Hari itu sungguh hari yang dahsyat. Yahtaju fi nasu ayyahmila anhum min awzarihim. Pada hari itu orang-orang perlu menanggung dosa saudara-saudaranya. Summa qal, kemudian Rasulullah menceritakan, lalu Allah berfirman li talibi haqqihi, kepada yang menuntut hak itu tadi, kepada orang yang pernah dizalimi oleh saudaranya itu tadi, irfa basarak fanzur ilal jinan. Sekarang coba kamu angkat pandanganmu ke atas, lalu lihatlah ke syurga. Farafa basarahu fara'a ma'jabahu minal khairi wan ni'mah. Lalu orang itu mengangkat pandangannya ke langit dan tiba-tiba Allah kuat pandangannya, Allah buka hijab sehingga dapat melihat segala macam kebaikan, nikmat-nikmat syurga, sehingga merasa terkesima, merasa takjub dengan nikmat-nikmat yang telah Allah sediakan untuk penghuni syurga.
Lalu orang itu bertanya, liman hadza ya Rabb? Nikmat-nikmat itu semua untuk siapa wahai Tuhanku? Faqal, maka Allah berkata, liman a'tani thamanahu. Ia akan kuberikan kepada orang yang mampu memberikan kepadaku harganya. Qal, wa may yamliku thamana dzalik? Orang itu berkata, siapa yang mempunyai harga sebesar itu wahai Tuhanku? Qal, Allah menjawab, anta, kamu mampu. Qal, bimadza? Dengan cara apa wahai Tuhanku? Bi'afwika an akhika hadza. Kamu mampu membayarnya dengan cara kamu memaafkan saudaramu yang pernah melakukan kesalahan kepadamu dulu itu. Qala ya Rabbi fa inni qad afautu anhu. Lalu orang yang menuntut hak itu berkata, wahai Tuhanku, kalau begitu maka sekarang juga aku memaafkan kesalahannya. Qal, lalu Allah berfirman, khudh biyadi akhika fadkhilhul jannah. Kalau betul begitu, sekarang ambil tangan saudaramu itu, kamu pimpin dia bawa masuk ke dalam syurga. Itulah saudaraku situasi di hari pembalasan nanti, bagaimana Allah sangat teliti dalam mengadili setiap kesalahan yang dilakukan oleh umat manusia, sehingga tak sekecil apapun perkara yang baik pasti Allah berikan kepadanya, begitu juga perkara yang buruk, baik perlakuan dosa kepada Allah ataupun sama hakul adami, pasti semuanya akan dapat dilihatnya. Perlakuan kesalahan kepada sama manusia, Allah akan balas dengan sempurna, sehingga tak seorang pun yang tidak mendapatkan hak secara adil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan cerita ini kiranya dapat menggugah hati kita masing-masing sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang diharapkan oleh Rasulullah, kita sama umat Islam saling bermaafan. Masih hidup di dunia ini, marilah kita saling memaafkan kesalahan saudara-saudara kita sebelum Allah menuntut kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti di hari kiamat. Terima kasih atas segala perhatiannya, mohon maaf atas segala kekurangannya. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.